Ni sa bula vinaka na sema tu mai na kemu ni vakadromu siga nikua, na yauni ni tiki qalo bula. Ele nodo moni. E qo de mesi kakaya. Lori, lori, taxi, minibus, ni suka tu na cakacaka. Vakasukasuka tu i vale. Vei kemuni na marama tina ni kena vakamutari na ivakayakavi. Ia marama tina taucoko sara ni sema voli toka mai qori. Taciqu, right, tuakaqu, io, tina, o ni vakasaqa tiko. Io, noqu bo. Tara tiko mo qo noqu bo. Ni bula vinaka, vakabula vei ira marama tina. E cava tara tiko kina na bo? Sega, da qai vakasamataka na marama tina na itavi levu era dau qarava. Io. So era batabata, era vosota galugalu. Io. Ni mataka lailai, ni mataka lailai caca, e? Io. Eda se moce, eda vinakata na noda itutuvi, sa tekivu me tara yani na wai, o, right, na. Io, dina. E? Io. Sa vakaraitaka na yali ni kana mai na bogi. Wai batabata. E? Wai batabata. Io. A tara yani vakamalua o koya na yali ni kana. E? Right. So na gone taqiri, o cudru. So na marama tina era dau masimasi vaqo, sega ni vakayagataka na wai. E vakayagataka? Sega, na sponge ga, sponge. Dou, me kei cava e masi tu vaya, na cava e masi tu ya? Sega, sponge ga, vata kei na sovu. Ia, sa ia, so vei ira na marama tina. Ia. Vei kemudrau na veiwekani, na draki batabata vaya. Right. Ira dau tokara sara ga na wai katakata, me ra masi yani kana toka na wai katakata. Me qai urouro, e? Io, vabibi kevaka me tiko na uro. So na gauna baleta ga na batabata. E, dina sara. Ni keda sa da na kila tiko ga na noda dui bula, e? Right, donu vakavinaka, ni vakilai na batabata, kemuni na marama tina. Keimami sa dau vakayagataka vakavinaka sara ga na wai katakata. Ia, right. Ni dau tauvimate o na, e dau vakilai sara ga loma ni matavuvale. So vei keda na turaga tama, dau vaka eda vulagi tale tu na veiqaravi. Ni nodra itavi e sa dau qarava tu veisiga, e matau kina. Ni mai vakacolati vei keda vaka e vakatatao tale tu ni noda. Ni tauvimate levu o na. Dua na challenge levu, e? Ni tauvimate levu o na, o ta dau veiqaravi vinaka. Se ni tauvimate levu o ta, o na dau veiqaravi vinaka. O cei vei rau dau veiqaravi vinaka ni dau tauvimate? O na dau veiqaravi vinaka. Io. Dau qaravi tata sara vinaka o nana. Right. Baleta ni kila tiko o nana ni o tata ena laki cakacaka me na kauta mai vale na. Io. Na ilavo me na mai bula kei na vuvale. Right. E vata kei na nona, na yalo tale ga ni loloma e vutu coqa tu vei nana. Tata? E dau qarava vinaka kina nona itavi vei tata. Right. Io, tata. O tata e sega so sara, e sega. Tata dau vaka me, o tata dau vamenemene ga. Io. Na gauna ni tauvimate, e? Io. Ko dau vamenemene. Ni vamenemene, vamenemene. Ia na gauna ni veiqaravi, na veiqaravi nana, e sega so sara ni taucoko. Io. Ni ra vamenemene na gone, era dau vinakata na boqo, io, na loli. Io. Ni vamenemene o, io, so era gone sucu. Right. Ni vamenemene o ta? O koya e vinakata me tiko e yasana o na. Io. Ena gadreva me, dua na ka ga, ena vinakata o koya me toka e yasana o nana. Me kabi toka. Me kabi toka, e? Right. Dina sara, dina sara. Mosi ke, me masi ke, me masi ke. Vadinadinataka? Io, keda na ta dau vatu ya. Io. Me vakataki keirau qo, e? Io. E, tamadra levu. Au sega ni dau vamenemene io. Oh, right. Au na tu mada na i valenibula. Io. Sega tale ni qai vamenemene. Sega ga vei nasi. Masi ke, masi ke. Na veiqaravi vinaka dodonu era tu vei ira na marama nasi. Na vakabula tiko yani na Aspen Hospital. Ke cava qori o beca na veiqaravi vale? Sega, e tu na veiqaravi vale. Io. Ia na veiqaravi ni veivakabulai, era sa soli mai na liga ni veivakabulai. Io. Ia na, o ira na marama nasi. Sa qai vakadua ga na nomu lai tu, sa qai vakadua ga na nomu lai tu mai Aspen, vaka mo sa vakamikamica. Ni bula vinaka na marama nasi ni sema tu mai na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na veiqaravi vinaka. O ira na vuanikau. Ira na marama nasi. Na vuanikau ena gauna ni tauvimate. Right. Se cava? O iko, ira na marama nasi ga? Ira na marama nasi ga. Sa dina? Io. Ira na imatai ni vuanikau vinaka duadua. Meda na tovolea kevaka eda sa na mani tauvimate. Kena ibalebale, na ka au tukuna tiko, kau tiko i valenibula ke o sa tauvimate. Io, dina. Ni oti mai valenibula, na mai tini vale. Io, e so na mate e sega ni rawati valenibula. E sa na tukuni vei iko, io, lako i vale. Io, lako i vale. Lai vakacevu i vale. Karua ni vuanikau vinaka o na. Me koya ko ni karua ni vuanikau vinaka o na. O, okay, io, cava? Kua qori. Me matai. Me matai. Aica, a raica Mikaele. Io. Sega, i baleta o ira na vuniwai era digitaki. Mai lagi sara ga. Ia, na nona cakacaka e saumi kina vakailavo. Ia, na marama na watimu, na nona ilesilesi ya, me tini ga ko mate. Ia, na nona veiqaravi. Ia, like, o koya ni. Ia, na nomu sega ni dau appreciate taka na nona cakacaka na marama na watimu. Ia. Sa vinaka cake mo liu yani. Liu yani, me sega ka mani ni bula. Dredre Ga Mo Cegu kei Punjas. Snack crackers for moments worth sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. E E karua, e iotioti tale ga ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, na veitokoni vinaka ni Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou kece sara na staff ni Punjas, dou sema toka mai Lautoka ena yakavi vinaka nikua. Sa vakalekalekataki na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Au vakabauta ni levu era vakataroga tiko, era vaqaqa tiko. Veimama ga ni aua, mai na 6 ga ki na veimama na 6. Eda sa na veidredrevaki tiko yani kina ena veiyakavi taucoko sara. Eda vakavinavinaka tiko ga o Punjas, sega vakadua ni laivi keda. Sega. Yawa dina tu ga na kabani qo. Never. Donu vinaka. Na kena snack crackers, na kena veimataqali, kana vinaka, kamikamica, rauti keda vinaka ena draki. Na cava na snack crackers? A? Na cava na snack crackers? Na snack cracker, au sega ni kila, au vakamacalataka mada na snack cracker. Ka sa bula tu qo ena tabagauna, e dodonu meda na kila na cava na snack cracker. Iko mo tukuna. Mo vakamacalataka mai gona ni vakarautaka tiko o Punjas. O ira kece na veiwekani era sema tu mai qo, era kila vinaka na cava na snack crackers. Sega ni kila. O kemuni ga, o sega ni kila. Sega ni kila tiko mada ga qo ni vakamacalataka tiko, tukuna vua na snack crackers. Vakamacalataka mai gona me keimami kila, o keimami na sega ni kila. O koya me roga ni, o koya na cookies. Na snake and ladder. Snake and ladder na game. Io, e, na ivoli, na ivoli, e? Io. E volai toka vaqo, for moments worth sharing. Right. E yawa sara na kena motokatoka ya. Io. Vakamacalataka mada kina marama qase. Motoloa. Motoloa. For moments worth sharing. Donu vakavinaka, donu vakavinaka. Right. Ni da kania tu vaqo, da qai veiwaseitaka. Io. E kauta mai na veivolekati kei na duavata. Wele. Veivolekati na bisikete qo. Ni da veitalanoa. Right. Tou dabe toka vaqo, tou via dua toka na cookies ya. Io. Tou qai gunu ti. E kauta vata mai na yalovata, na veilomani. Right. For moments worth sharing. Io, vakabula tiko yani vei ratou na wekaqu mai Sote. Special moments. Qo ganiti ratou vinaka na wekaqu mai Sote. Mai Vugalei. Mai Tailevu. Na vakabula tiko yani, vakacava na qase ya, koya cuvu sobu o koya ni. Dou bula vinaka na wekaqu mai Sote, mai Vugalei. Qo dou rogoca dua na italanoa ni dua na wekaqu mai Sote. Dua vei ratou na noqu kabani. O koya e sa, e tu vakaveitalia tu. Oti ya sa qai laki curuma o koya na lotu. Sa saga o koya me lai dina sara mai na lotu. E qai temaki koya o Setani. Temaki koya rau ga na tacina. Rau ga na tacina. Vata kei na tavalena. Sa qai mani lesu tale mai o koya me mai gunu yaqona. Rogoca na kena italanoa. Eratou sa gunu yaqona tiko, sa tekivu na gunu yaqona. Io. Eratou sa pasi na vaka me matani nona vale. Io. Na gaunisala toka i yasa ni vale ya. Right. Era pasi tu kina na lewe ni soqosoqo. Vakabula, vakabula mada vua. Io, dou bula vinaka mai o Talevu, Jay Moraca. Right. O Jay Moraca qori? Io, mai. Oi, o koya sara ga dau comment tiko vakalialia. Sega, nona yaca. O, nona yaca. O qori mai Natuva. Right, mai, mai, mai. Sa ratou gunu yaqona, sa qai tekivu gunu yaqona, o koya dabe tiko. Ni rau sa, o koya dau bibi vei koya na veiwekani, e? Ni vabibi ni keitou gade yani na loma ni vale. Right, right, right. So o koya caka mai dua na sevusevu. Io. Sa oti na vakasigalevu, sa keitou sa caka sara gunu yaqona. O ratou tiko ga qo. O ratou se tekivu tiko vatagane. O koya, o tacina, o tamai Rusi, vata kei Inoke, ko i Dau. Right, right. Dau bula. Tavaledrau, rau mai rau veitavaleni tiko. Sa caka tiko na gunu yaqona, sa qai ra tekivu vaka me ra sa lai lutu tiko na yakavi, ra vavakoso na yakavi. Me ra lai lutu na yakavi. Io. Nanoa? Io, nanoa, nanoa ga. Sa kidacala o koya, qai dua na marama qai gole, qai rogoca tiko mai o koya na veivosaki. A qai mani kivi cake mai o koya me rai cake mai. Io, sega ni vale. Io, e sega ni vale. Qai kivi cake mai o koya, qai dua na nona rai toka yani vaqo. Ni siga se ni bogi? E siga. E kena nanoa. Qai kidacala o rau ya, o koya e yasa ni ka ga sa davo. Oi. E sega ni nanoa. Vaisulu tu se sega? Qori sa lewe davo o koya ni sa vuni me vunitaki iratou na soqosoqo lotu. Ia, e sa cava? Sa rai cake yani vaqo. E sa cava? Qai kila, qai na, lagalaga. E lagalaga tu na pocha, e? Io, io, io. Ko na kena baibai vaqo. Io. O koya, ko ra tevelu, ko ra tevelu, ko ra lili tu vaqo. Io. A ra tosotoso vaqo. O koya me vunitaki iratou na soqosoqo lotu ena vuku ni nona sa gunu yaqona tu, e? Ni io, kevaka ni sa sega ni lai lotu. Io, right, io, me nanuma tiko o koya e kabani, o iko na rawa ni vuni mai vei keda na tamata tabu saka yani. O na sega ni rawa ni o vuni mai vua na taukei. Sa qai laurai sara tu ga i kea e dua na tamani lawaki levu tiko mai. Tamani na vale. Dua na vakayago levu. Io. Qai cava? A vakayago. Kena ibalebale o koya e lai lotu beka tiko ga ena vuku ni nona irairai, e? A vakabula tiko yani vei kabani, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Qai vakasisi. Qai vei, vadavo, vadavo, vadavo. Oi. Vadavo, vadavo, qai sa spoil tiko tavalena. Sa lako ga na veidredrevaki. Oi. Sa tara na watina. Na cava qai vakatucaketaki koya? Na watina rau veitavaleni vata kei Kaminieli Aseri Rokotui. Oi, mai Kabuleka. Kabuleka ni Nacokaika. Io, na watina rau veitavaleni ka dina sara ga. Sa gania koya ni. Au vaka ga au raica yalayala tiko ni sa na vakasisisi o koya. Vakasisisi o koya. Vakasisisi vaka sa na davo, e. Ai, au sara ga, ya na Setani, ni Setani ka mani karona tiko ni sa tovolea mo sa ladeva na ring ya, mo na dinata sa. Ia kedrau a sota vata kei kabani ena gauna ya, cava o na cakava? O cei? O na solia mo na biliu. E sa davo tu, o solia vei koya bilo cava. Au na qai tabarika plastic vana holy water. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, da vakavinavinaka tale na veitokoni vinaka nei Punjas Snack Crackers for moments worth sharing. Au Mika Qalumalo. Ela Domoni. Demis.